belah. Jaku mele tende ari ndeq semelah. Kamu sugi, kamu sugi, si aku jelas. Buaq punting, buaq punting, si buaq wani. Lueq tejual, tende ari leq peken Sengkong. Jaku tari, tende ari ndeq semelah. Ndeq ngaraq inaq doang saq milu tokol. Gelaq teri siq sedaq lomaq. Jari kando, jari kando nebekelora. Yaq temerari, tende ari laun lemaq. Ndeq naraq kepeng, daraq kepeng siq begantian. Jelo bali, jelo bali ndeq naraq. Matur tampiasi, matur nuhun. Satu kembali request yang kami petik dari Bapak KW-nya yang langsung menuju ke operator, yang tentunya terima kasih kembali atas requestnya. Oke, baik, kali ini kita buka persembahan, satu persembahan saja. Tadi yang minta Rindu. Tadi ada dua orang yang minta Rindu. Baik, itu kali ini buat rekan-rekan di depan.